Kaya nagmerienda, di pansitan ni kua. Naimasa di aglalako di. Ay, di pansit na yan, yan. Sabali met ti imasakko, di masen. Naimimas ka. Naimimasak? Ay, saw. Uy, naimimas ka nga bitkil, eh. Ay, ammok ti pulutan damdaman, ta no kua. Matipid ta. Ania garud? Kagumatang di palengke damdaman ti nalais nga lamis. Nalaka. Ket talaga nalaka, nalais garud. No makatipid ta nga. Di nga taggagatal ti ngiwat. Nia metten. Masango agmula natingen, kaiinumko. Nagbiag. Ngata ti mayat nga imulak iti. Tarong, oh. Dalis tumabiag. Ay, ni Baak. Ano kukaon na ngata? Ano man apanan? Ni Baak, apay rakom met a ta balag? Mulak man ti kua. Di sa mo kaya. Tarong. Kaya mo tulong? Tulongannak ngarud, no naparpartak. Iyo, no? Ay. Mabalin nga pagkalatkatan para yato, eh, nia. Wen. Ah, paydam. Dan sa balak mo agmula, ah. Mulak ngarud, ta bagla nga dati pagnating-natingan. Oh, mayat sa ta napanunotmo, ah. Siyempre, ah. Awan maigatang sidan ki. Matiddog pay listaak di kantinan. Tulonganka. Ngem painumennak, ay ladies drink. Tsaka dapat duduata lang, ah. Madi mo nga iyaban Andres. Lakit di Ate Angelino tuyen. Agpili pay kainumanna, isu mo lang nga isu. Nagrigat met. Sika garud ti trip ko nga kainuman. Kikasat no nga, madi ka met trip nga kainuman. Agsangit ka met no mabartek ka. Hala, nalamuyot gayam ti pusok, nabit nga masaksaktan. Apay, kasla natino gayam tatta. Ayun. Kaabos ngamin di bulan di kalman ko. So, medyo fresh ka nga kitan kay, nay. Nice. Gamit, ah. Ala, nagrigat metten. Ammom met, no kabilugan ti buan, pinagagala ti Diwata. Kasi, ah, di aduman ngarud nga billit ti nasultopmo dira bain. Awan met garud, ta nagatapda. Kasano ngarud dati matiliwmo, no kasta met ti itsuraem? Di maawatan. Kayatmo, tala billitmo, nam-amo. Ano mga pagbabangidan? Di mo talaga kayat? Di ka banger. Ito, nalaklak nga mapagot. Kasla urmot. O, pinaggirot ni tato yan. Ay, nako. Nagadu met a biag ni Lanot. Yun. Hoy. One down. Okay. Malpas tato, mabalin ta aginumen. Uy. Nice. Oh, mayaten. Ruotan ta met a bassit. Kabyo-kabyonen ta pay ato. Adda gamitmo. Alay kam dama di balay. Okay. Sige, duata. Mangkasak. Mangkasak? Magmagnakan, ah. Nay, awanan, ah. Mapirmi ti beauty kon, ah. Apay, nakabkabil mo ta rupam, ah? Ah, kua, screen protector. Screen protect? Di pa mo, dayjay, bagong labas dayjay. Kabkabil ti rupa. Ay. Inaramid mo nga cellphone ta rupam, ah. Wen, ah, ta madi ma-damage. Madi ma-damage, eh, dati mga damage ta rupam. Kaya natin. Ano gayam ti namayat nga imulak tayo yun daw? Ah, paria. Paria? Wen. Nalay, naimas nga ilok iti uong. paria lang, awan ti sabali. Dapat adu a, no, kua, pang pinakbet. Ay, wen. Tarong, kasjay, okra. Ito yun, ito. Ket mo pay pipino. Oh, naimas pulutan. Ay, may pulutan, di ba, panunutim, ah? Wen, aginom nga daw pulutan. Cornect gad ket mo. Mabalin latta mo, no madi ka nasila. Nagaspang ti karabukob daydiay. Wala nga rin makurkurta mo, nasilang ka pay. Adda ka mo. Ay, arikon. Ano din? Potong, kahit mo. Yun, pang adobo. Kung di masin. Naimas ka. Naimasak? Ay, saw. Uy, naimas ka nga bikil, eh. Nyamit. Naimas ka. Agbartek ka damdama, ah. Adi, nabayagan nga mabartek ko, naklaro din, no pangit ka sa hangaw. Di, mabartek ka. Alanganin ka magayam. Delikado, kung si kakadwak. Ay, nyamit. Alanganin na garod. Sapsapaan pa lang, adilam. Ay, gayam, pagalantang TV, libre nga bin-ay. Ay, di ken Andres ti ammok, adu ti bin-ina, sari-sari. Mabalin tagpili. Ay, tayo ito man. Dapay abono na dyan. Kun pag-spray. Oh, di libre. Ang dalos ng ngipin mo, awan mo di kimon. Nagtutbrush ako, nakagagadang ko na toothpaste. Gwapo ta ko man, nagpa-pedicure am. Awanen na tayo. Basta met pinagkuan, ang palinis ko, pinatay na mo di kuko. So, natay mo ta. Suti ka, onay, mag-ikatay. Kaya na pay ata. Nakapit ay ta. Makapit. Ukis ti sabam, ipa-opera matan. Sibibiag ka pay lang ni marunrunot kan, kasano mo daytan. Ang pagod ti pera nga pagpa-opera. Basol nato di nagdalos. Tinudo na mo, gingrom na. Ingrom. Nga, dyan? Kamo? Mali ka mo lang palpalinis, guys. Dula amin. Sayang, ah. Gatang tala tubay ito na. Malog kan pumala di kataltalunan. Ay, sus, kamiring mo daytan. Ay, pinagagas ko ata. Ni, ni, ni. Di ba natin nga ito, pay magigigit ka? Di ba? Nga masida ata. Kuan sa ato, inagan natin. Parda. Ay, dakas na nga parda. Parda nga bonsai. Why? Sayang nga ito, padasan to si Dain. Sige, Ni, kamatis tayo ito, inay. Sayang nga ito yan. Kinapay lang, yalis kunton. Yun, yun, yun. Kamatis, linisan ta ito, ipandanan ta. Sayang nga ito, naging na kamatis. Kakasi mati kamatis mo, sita. Sita pala ti agdaldalos ngamin nga awan ti kagamit-gamit mo. Sano ta mabit nga malpas ito? Na may gawin no mano-mano. Pruning ko ya. Nay, rumrumor di ramo nan, kakasi mo. Sayang yun. Nay, nagadubungan na si ka. Oh, kasi daw intan. Pisti sabam, masidsidakit di ato yan. Nagrapas mi law ni tangiwat mo, no pati ato, si Daim. Basta nagtubo ko na dami nga kumalkalat ket kumasidsida. Tamo ka kastoy, sidsida ni Andres eh. Tamo ah. Nay, nagado na. Native ato nga parda. Uti mo na tayo punan. Baka kanin pa yata. Bang lumit. Ruot mo, tagkalatkat, madi mga nati. Balingtan ba ko madukan? Pagmulaan. Iti mo pala, di gumagatang ano. Ang garot. Yung pa mo no, sariwa no haan. Ay, amok ti pulutanin tamdaman, tatno ko. Mga tipid ta. Nya garad. Ka gumatang di palengke ngem dama ti nalais nga lamis. Nalaka. Ket talaga nalaka, nalais garud. No makatipid ta nga. Di nga taggagatal ti ngiwat. No hotdog mo lang nan. Lo, nan. Tipid na tipid, aday. Nalais na lamis. Mabisinakan, Jo. Or siak garud, mabisinakan, diak pinamigat. Ket nagmerienda. Di pansitan ni kua. Naimasa di aglalako di. Ay, di pansit. Ayan, dyan. Sabali mo ti maimaso. Tapa naman. Sige, garud. Sa tay tuloy. Damaten.